Gunit man sa imong paa. Oh. Tapos panggunit nga madala nimo imong lawas sa imong kamot. Ang force gid na sa imong kamot. Agay sakit man. Nasa imong kamot lagi. Ang force. Sige na sa imong kamot. Arsahay imong lawas sa imong kamot gyud. Wala man gumahon. Oh, sige. Ayaw pagambak ka. Sige. Way kambak yun. Sige, larga. Go. Dili. Sige ni. Tanaw sila. Basta manggunit lang gani. Now. Gunit lang. Ikaw. Gunit lang gyud ha. Arsahan na. Ambi mong sunglass be. Kani strong force yung kaya. Dalon ni mo mong lawas pag abot. Strong, gunit lang gyud. Go. Gunit ha. Haha. Tsada no.